Nabakwani abantu bonsi muri asege kae kitua chita kidogo. Inje ngoro kwa Dr. Aperi Kenyoru, ninjo mo director Wasichache ward, Wasichache zone, itoki nyoke zone. Nyamache Itumbe factories. Ntuache tukabeka masakara itoime, itukoria ichuma na etiwa, wana engineer candidate yabeire even authority yokobori chikura chobo director ase Nyamache Itumbe factories. Tuarenge n'abalimi baita bachite ko ngama waita na ko bambe ebintu bya neme na barabwe mbabwate amaoni yabo na akorire gasi emyaka 3 naende mbarauboka bakoma bagokora evaluation mbarabaranga maxi bamanye ingo bakwachikura ndubwate chicandidate 3 inche noyo minto mbaro babiri igo otura abantu 3 tokore chikura somorembe tutari kuramana tutari gusaria rieta tugokwana buya tugokwana ni buya chikura tari obobisa chikura no koboria egasi tokorera abalimiega egasi amangana yare ombia mono tigabalimi bane na barabwe batebe buna barengerete na ndi buna baroje mbia mono James Machora ba mitowaire litokoria rero twa umera na gaiga gukwana igoro yo bulimi bwete bwechaye twaetiri Dr. Aperi Kenyoru abo mu director ito naende achiko tokorere gasi emyaka 3 ekiagera chibesa mbuya batoretere pona zingi 30 ande tutageta tomente chigenda 50 igobona ababakuria abageni baire ngora batigara agenda no ende factory ito ya Nyamache na Itumbe nebwato bokongwe tutageta tobagu ekiagera etokungusu kuchumayaga na Nyamache Itumbe getore mutu go tutageta kutubagera factory echo muntu magereta uchikonyara igotokita Aperi Kenyoru twakoira magoro abantu beto tumwakere chukura aire achiko tokonye factory yeito chibasa chiche igoro ne factory yeito ya Itumbe yetenene sasa Marieta Richard Machuka Orangi chairman NCVT1 etora anda Nyamache anda Itumbe factory inare goteba muna ba minto batebire omotere gitito okorire gasingia Dr. Aperi Kenyoru kurwa choretu chanja na kurara obosombi oborobuya na ande amapato yechibesa kurusi basorete batigeire guchigoro egekogera chicho mutienyi chegere 24/17 echie bonus chiaringe silingi 7 chiaikire silingi 30 twari saba abali babinto baye guchinga chingira terwa chokoro bochori amungi no mogotu mugako mogotu ba kechikore chamo no morembe buya utabu atima nandi yokunereria na andi to ndara amunde chikore chyo morembe egere mugako yagende atabukige pindi ekiaye egere akara akore na abandi mbaho chakorekera akore twasaba genda atabukige kipindi kya kiagera utosukire buya mono Marieta nengoro kwere ni yambe kyomboka kurwege tu gya summit NC41 na ngo bimeja namba ya neri namba 920 moga koyo mo direct tu mukoro Aperi Kenyoru otokoreire gasingiya iga to ruseti ese tu arenge se pika yana sire chikambani na sire iro ase ngenje yabakoreri obobe kwechi sisiringi sana ibere bona iga ga toleta 24 silingi pa kilo omotienyi na ende bona iga tokaliera tati umwako ulia na ende ndo gisipagita tia chigo tokorera maya achigo tamenda chibesa gotoraliere tati omotienyi na 40 bona asi igota gotokorera maya mbiyamano mo director abantu baminto mbiyamana senge jogocha tutake tokorera maya tamenda chibesa ora tamenda na amakora ona arara gendrego ko ekerogo tali intu abalemi kora tamenda no gendrego tokorera bakenga kiora arasa bie kosarende mbiyamana seriba ana iwango kwesi kanyangara nyangalesi kusi Ford 1 Sameta buying center igongo kwana nga oyo minto omotare kito Kenyoru mbiyamono asegasi bwa tokoreire ntoro chibo bebuaye na ande gotomo begetegeti ntutagete na anda genderere yona abako murwani muraira ngora ase ngencho mugako yokorire gasi engiya setore igona ande tora musikie kepindi kende momanya gocha korumagega ekiagera konya tuchande gete echa konya tuchandire konya twabeira ngego gotogora lakini omotare kito yo tobekire chinguru konya gotware koriera isingi sana ibere lakini gato ikia siringi oshina ine amone bona sigotwari siringi 30 igotoro jenga matukare gosingo tusukiare muna intu abanta bataka tutabu atikende twarari yango chikokotokorare to abantu bari nechibesa erito someria abana amokuboria bakekara irangora tigo motare ito itara agenderera mbiyama
ukefanya moyo makumba na nje ona kire ese egekae kigakio mo director ito Apple Kenyoru elinde tomo amaguru egekogera twararierere chibesa inse lakini asenge njama kora yamaya na ndamanyeta satambe mono kubwa muna abande baramanye egekogera erebono umanyire namaete Mombasa namaete kirase tigatomo amaguru mambiende ayabwati amaguru ayega so that atokonye sokonyora chikiro chibesa chinyinge echichiragere abana baito bagende skuru basome ngonye ntoko moira nabona ande chikire nabona ande chibesa chichiragere ne maega mono esengenjo yo gotamanyanga ngainyare ba aigekeire emesingi yaye na ngayago chikoje kolera bono to momenta maguru elinda kole egepindi ekega nande kremotu ne chingu chomorembe chikura chibe chomorembe ntuomana kero monto olio roche kero kireke makero chikura tiga chibe chomorembe na okuoma na nkobo kurama na nkobo morembo banjire mata bazima banjire Kenyoru weka abantu banjire Kenyoru weka angina banjire Kenyoru weka nero mosomu Kenyoru weka nero mokomu Kenyoru weka atwae chibesa Kenyoru weka kumeamuliwa tunatoboa